Город Владимиры академион театры разамонӕг ӕмӕ актертӕн ацыд журналисттимӕ фембӕлд. Радзырдтой сӕ хъӕздыг репертуары тыххӕй, уыимӕ ирон театрдзауы размӕ цы уацмыстӕ рахӕсдзысты, уый дӕр. Вахтанговы номыл академион театры сценӕйыл фӕнд кӕнынц равдисын ивгъуыд театралон сезоны аивадуарзджыты цы дыууӕ премьерӕйы сцымыдис кодтой, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй сӕ репертуары ис 42 спектаклы. Уыдонӕй равзӕрстой уырыссаг театры техникон гӕнӕнтӕн дзуапп чи лӕвӕрдта, ахӕмтӕ. Ӕрӕджы театры бӕстыхай басыгъд, ныр фембӕлды рӕстӕг сбӕлвырд йӕ уавӕр дӕр. Йӕ разамонӕг Борис Гунин куыд загъта, афтӕмӕй ныридӕгӕн проектыл бакуыстой. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ цӕудзӕн паддзахадон экспертизӕ ӕмӕ йӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрад бюджетмӕ бахӕсдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты. Театр йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны суинаг актерты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн дзы кусы 46 фӕлтӕрдджын актеры. Практически не при... Уӕззау арф философон хъуыды кӕм ис, ахӕм спектакльтӕ нӕ бацӕттӕ кодтам. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнынӕн мах равдисдзыстӕм хъӕлдзӕг уацмыстӕ.